Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar uggwá noya video loi, noya larair video loi aigiyé. Video ore beci share goijjo. Pakistan loiyore aziya rati ariya, ehón añára de ya biyan óiye Malaysiar mazé. Te yar 2 gónta óiye, prai añí 2 gónta óiye, saidde añí ratir abbá no gúm zai aijja. Kiyólla en hoilé hámica endilla ekkán honó ekkán kessú alamot hóraf dekíle hín sai diba. Baade Twitter or mazé bála, bála gorí saiyí, beci cúndor gorí saiyí, gónta 2 gónta óiye ehón larai. Tokriban Pakistanor 2ta 2:30 baze hámla óiye. Yar baade Pakistanor mazé mari, Hindustan, India ttu maijjé diriya. Beci bom ókkol maijjé, era eta hoto video diyum. Cayed solto no dile no dit fare. Endilla YouTube or kanunor helaf. Yar baade añí di saiyum, faille, cukriya. Te ar zodi ore YouTube e mana gorer en hoilé de no solibo. Te yar baade ar Pakistanottú mani hámla gorer, abar juab der. Te tokriban mani zendilla fúna zar, endilla loi itara beci target goijjé Indiattún. Endilla fighter jet tinnán zagattú hámla goijjé, añí onorare ere diyum location in. Azad Kashmir hoódde yíantu diyan dui zagattún. Yar baade entu Punjab asé diya. Entu zentu Pakistanor mazé Karachi hoóde area, Sindh elaka hoóde area. Te yíanor mazé diyan, tinnánor mazé target óiye. Te beci hoilé beci hóraf target goijjé, beci dhoóñr dhoóñr missile ókkol maijjé. Ar beci dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol use goijjé itara Indiattú. Te ehón abar ahár anjam zaiyóre ehón itara ye mani hámla goijjé. Ki itara hámla hoçé goijjé, hoçé no goijjé, honó uggwá mani ki nai, sobut nai, aijjó Indiattú honó video upload no óiye, cúdu Pakistanor in upload óiye de. Tou ba añí taratari video banair, ehón tokriban 2 gónta, 2.5 gónta óiye sola, fight ódde. Te video ore beci beci share goriba. Arekkán hotá óilde ki en hoilé, añára honó Pakistanore support no gorí de no, Pakistanore support gorí. Pakistanor aam public asé de, itarare añára beci muhabbot gorí. Hás gorí añára zin Rohingya musolman asé indini. Toi abar Pakistanor sorkar ziba asé ehón already lacci sorkar, ibare añára support no gorí. Kiyólla iba public or mandate loiyóre aiccé de sorkar no. Iba military ye banai diyé de uggwá sorkar. Vote sur gorí loiyóre banaiye de uggwá sorkar. Yar baade ar military ziba asé, añára Bormar mazé Min Aung Hlaing e ze kanun sola, public ore zeilla gorí sibe, public ore zeilla gorí zulum gore, héndilla same to same zulum gore de híba Pakistanor ehón ziba general asé híba, Asif Munir, héen hoó de eri itara. Tar ISI r ziba niki dahait group or, endilla terrorist ISI area. Duniyar mazé ISI en hoilé Pakistanor ISI re hoó de. Híba duniyar nozoror mazé terrorist. Híbare terrorist héen hoó de. Ar añí yó nize baze híbare terrorist héen hoi ISI re. ISI r mazé asé de musolman no en hoilé tuáñra ki gorí fariba? Yíanor mazé faida tuli fariba. Yíanor mazé honó guná no óibo. Kiyá en hoilé ítara, ítarar maa boinaindor gaar mazé át tuli fare. Ítara, ítarar family r gaar mazé át tuli fare. Ítara, ítarar decittar gaar mazé zulum sitom gorí fare. Maiyafuaindore rasta rasta señsai fare. Tengil óile Israelor force loi ISI loi eddilla. Same to same. Bormar force loi ISI hoódde ibá loi eddilla. Te ítarare tuáñra kafer buli hoi dolil dile honó guná no óibo. Eddur óile buziba. Te abar añára Pakistanor public ziba asé ibare beci muhabbot gorí. Imran Khanor sorkarore muhabbot gorí. Mone rakíyo. Toi Imran Khanor sorkar aiyók, Asif Munir sida hoi zaibo. Bilkul sida ho jayega. Asif Munir, jis din Imran Khan aayega, us din Asif Munir sida ho jayega. Isliye Asif Munir ko sida karne ke liye Imran Khan ko nikalna padega. Abhi takriban 3 hafta, 4 hafta, takriban 3-4 hafta tak uska family ko, usko milna nahi de rahe. Abhi aaj kal sham mein maine suna hai thoda sa, aur Imran Khan ka do behen hai, wo gaya tha jail mein milne ke liye, udhar mein logon ko baal pakad kar kheech raha hai, maar raha hai, pakad raha hai, ye fauji wala ne. To phir ek bandi ko andar le gaya, bola udhar baitha rakha hai, Imran Khan ko milne nahi diya. Yahi hai Pakistan ka halat. Isliye Allah ki ghazab Pakistan ke upar nazil ho gaya, Pakistan ki fauji ke upar. Ye jo Punjabi hai na, تم لوگ جو قانون چلا رہا ہے نا، وہ دنیا میں کسی انسان نے نہیں چلاتا ہے۔ یہ غلط کام کر رہے ہیں۔ یہ پنجاب کا جو بڑے بڑے جنرل ہے نا، بہت زیادہ نفرت ہے۔ ہماری برما کا جو می آنگ لائنگ ہے نا، برما کا فوجی، same to same آپ کی طرح ہے۔ اور وہ جو دوسرا کیا نام ہے، کیا بولو، وہ جو اسرائیل کا یہ کتا ایک ہے نا، اسرائیل کا نیتن یاہو، نیتن یاہو، عاصم منیر اور ہماری برما کا می آنگ لائنگ، تینوں ایک ہی برابر ہے۔ صرف عام پبلک کے اوپر اپنی دبدبہ چلاتا ہے، مگر دوسری دیش میں چلاؤ، ابھی تمہاری گانڈ میں گھسا کر مارا ہے۔ عاصم منیر کا گانڈ میں مارا ہے آج۔ بےغیرت انسان تم، اتنا مارا ہے۔ اس لیے یاد کرو، تم نے ظلم کیا، تمہارے اوپر اللہ نے اوپر سے مسلط کر دیا، اس سے بڑا والا۔ یہی ہے، سب کا انجام یہی ہے، موت ہوتا ہے۔ تو اس لیے ki hoiyum añárar Rohingya báiyain, dua goríyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.